Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы фӕсивӕд уӕлахизимӕ сыздӕхтысты профессионалон дӕсныдзинады националон чемпионатӕй. Йӕ ном Абилимпикс. Уый фӕдыл сын хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз ракодта арфӕйы ныхӕстӕ. Чемпионаты нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ рамбылдтой ӕртӕ майданы лозоплетение ӕмӕ электромонтажы зӕгъгӕ номинациты. Мецъыты Вадим ӕмӕ Хӕбӕлаты Арсен рамбылдтой бронзӕ майдантӕ. Тъараты Зӕринӕ нымад ӕрцыд хуыздӕр ирон чъирифыцӕгыл. Схорзӕхджын ӕй кодтой фыццаг бынатӕй. Большое спасибо нашим сегодняшним лауреатам, нашей молодежи. Я горжусь, что в Осетии такая трудолюбивая, всесторонне развитая, талантливая молодежь, молодежь, которая чтит традиции своего народа, очень внимательно прислушивается к советам старшим, правильно выбирает жизненные цели. Хицауады сӕрдар сын радта лӕвӕрттӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕ, ракодтой сын ӕхцайы премитӕ дӕр. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой сывӕллӕтты ахуыргӕнджытӕм. Кӕд сӕ хъомылгӕнинӕгты ӕнӕниздзинад хъыгдард у, уӕддӕр сын ӕдзух ӕххуыс кодтой, уыдысты сӕ уӕлхъус. Ныртӕккӕ студенттӕн сӕ хӕс у сӕхиуыл кусын ӕмӕ сӕ фӕлтӕрддзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнын.